Быйыл биһиги оройуоммутугар уопсайа 20 объекка тутуу үлэтэ барыахтаах. Өссө таһынан алта объекка бу үөрэҕэр объектарыгар улахан капитальный ремонт. Так биэс алта объекка уонна алта объекка Волга капитальный ремонт, түөрт объект бу жилищно-коммунальное хаһаайыстыбаҕа үлэтэ аҕалыныахтаах. Барыта 35 объекка үлэ барыахтаах. Манна то биһиги улахан объектарбытыгар хаамай федеральнай хаччыттан үбүлэнэр объеккыт бу 280 миэстэлээх детсад тутуута биһиэхэ олунньу ыйтан хаҕаламмыта. Ньыгынан билигин свайнай хонуута бүттэ. Уже опалубкатын опалубкатыгар уонна арматуратыгар фундаменан бар арматуратын уруһаҥҥа уонна баайааһыҥҥа үлэ бара турар. Бу объегы биһиги бу ахсынньы ыйга үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Манна оттон билигин сүүрбэ аҕыс киһи үлэлии сылдьар. Так бу манна үлэлии сылдьар 20 омук киһитэ Таджикистантан кэлэн үлэлээччилэр олунньу ыйга тохсунньу олунньу ыйга бу Саха сиригэр киирбиттэрэ. Инньэ гынан коронавирус хаҕылына иннэ. Билигин оттон коронавирус карантин хаҕылынан өссө эбии сүүрбэччэ отучча үлэһит кэлиэхтээҕэ бу объекка тардыллан олорор. Инньэ гынан оттон билигин Саха сириттэн биригээдэлэр көрдөһөн бара турар. Так иккис объекпыт так улахан объекта быйыл үлэ киллэриэхтээх объекпын бу Дьикимдэҕэ 35 миэстэлээх детсад билигин миэбэлэ уонна оборудование кэлэн таҥыллар үлэтэ аҕаланна. Бу ый курдугунан баһаарынай емкоһа уонна насосная иһиттэҕинэ үлэҕэ киириэхтээх, итиэхтээх. Таах Хорулаҕа культура объегын кулууп тутуута кыһыннары барбыта. Билигин оттон бастакы этээһин кылаакката да бүтэн эрэр. Аамай оттон эппиэттээх бу икки улахан баалканы уурааһына бүттэ. Инньэ гынан бу объекпыт быйыл үлэ киириэхтээх бу үтүө дьыаланан тутулла турар республикаттан хос үбүлээһиннээх объект. Инньэ гынан эбэһээт бу ахсынньыга үлэ киллэриэхтээхпит. Та маны таһынан биһиги үс детсады тута сылдьабыт Маарга, Хаҥаласка, Дьикимдэҕэ. Бу детсадтарга билигин үлэ хаҕалана илик. Та материалларын аҕалыыта бу неделя уонна кэлэн нэдиэлэҕэ барыахтаах. Та оскуоларга оскуоларга икки улахан оскуоланы школа саады тутааһына быйыл хаалыахтаах Чаппанна уонна Күндээнэ манна оттон билигин үбүлээһинин иинин кэннин быһааран уже конкурсная документацияны бэлэмниһи дьабык куонкуруһа бу муус тарыйга бүтүөхтээх. Так Хорулаа уонна Үөдэйгэ оскуолалар тутууларыгар та Хорула киэнэ материала таһыллыыта улахан аҥаара таһылынна. Билигин оттон бу уол баарын тухары эбии материалын таһыыга үлэ барыахтаах уонна Үөдэйгэ эмиэ материалын таһыыта үлэтэ аҕалыныахтаах. Таах Антоновка кулуубугар быйыл навигация хаалыына диэри сваятын түһэриитин үлэтэ барыахтаах, сваялар кэлэн бүтэн эрэллэр. Так драматическай театрга бу республикаттан үбүлэнэр объект манна 420 миллион хоккойу көрүллүбүтэ билигин эбии алтан татакка миллион хоккойу көрүллүүтүн боппуруоһа быһарылла сылдьар. Манна свайнай хонуута бүттэ, свайлара хааллан бүппүттэрэ. Так материала навигация диэри үлэлиир материал почти барыта кэллэ. Билигин оттон бүтэһик массыыналар кэлиэхтэрэ. Так маны таһынан отто быйыл киириэхтээх объекпыт бу так оҕо эстетическай киинэ музыкальная школа Маалыкайга манна эмиэ үлэ барыаҕа салгыы салгыы та быйыл хаалыныахтаах уонна быйыл бүтүөхтээх объекпыт бу Күндээдээҕи спортзал манна то биһиги куонкуруһун муус-стройга таһааран навигационнай материалы кэлиэхтээх. Так аны переселение үс сиэҕэ Та үлэ хаалыныахтаах манна та бөтүөт квартира олорор диэни Биком диэн хааччахтамай эппиэтинэстээх тэрилтэ свайдан хаайан бүтэрдэ. Билигин оттон шелковулугун манна оҥорорго станоктарын таҥа сылдьаллар. Ол кэнниттэн бу Объегы ахсынньыга эмиэ үлэ киллэриэхтээхтэр. Маны таһынан Тобиком икки дьиэтэ баар, 32 квартиралаах дьиэ уонна өссө биир 32 квартиралаах дьиэни Легион ГРК тэрилтэ тутуохтаахтар. Бу үлэлэри хааланыахтара. Так, та федеральнай үптэн үбүлэнэр Ньурба үлэ уолугар билигин куонкурус бүттэ. Та икки тэрилтэ кыттыбытыттан Ньурба автодор кыайда. Онон бу күннэргэ договорын баттаһыытын үлэтэ бардаҕына уже кэлэр ыйтан үлэтэ аҕалыныахтаах. Маны таһынан Ньурбаҕа асфальтирование ыытыллыахтаах. Ньурбаҕа уонна Антоновкаҕа манна билигин куонкурус документациятын бэлэмнээн куонкуруска таһаараары сылдьабыт. Маны таһынан бу Убайаантан Ньурбаҕа диэри үс үрэҕи ол иһигэр улахан үрэҕи Ньурбиҥканы туоруурга улахан турбалары түһэрэн ол көннөрүүтүгэр үлэ барыахтаах, ол үрдүнэн асфальтаныахтаах. Манна эмиэ конкурсный документацияны таһаарыахпыт. Маны таһынан маалыкай хатыы уолун уонна хатыҥ сыыһы уолун гидрант тэрилтэ конституционнай билиһиннэн үллэһийдэр. Кинилэр основной үлэлэрин быйыл основной үлэлэрин быйыл бүтэриэхтээхтэр. Онтон дальше көрөр-истэр үлэлэрэ хаалар уонна хитэри үлэлэрэ. Инньэ гынан маалыкайы өссө 200 сыл устата хаччыларын ылыахтара, Хорулаҕа эмиэ оччо кэмҥэ хаччыларын ылар курдук уже договордаһан договордаспыттара. Уонна то капитальнай ремоннарга оскуолаҕа олору үөрэхтэриттэн бүттүлэр даҕаны лесной сказка так Марха-Малка оскуолаларын фундаменнарын бөҕөргөтүүллэрэ, IT-куб оҥорооһуна, Киров оскуолатыгар детсад көһүүтүгэр хөп түбэһэр гына капитальнай ремонт ыытыллаллара билигин уже имитилэрэ гын быһаарыллан куонкурус документацияларын оҥорооһун бэрээдэгэр сылдьар. То бу төһө да коронавирус Карантина барбыта биһиэхэ үлэни тохтоппот. Үлэни тохтоппот бу айан суола баарын тухары анаһайын уу уһулугар диэри, уол аһыллыар диэри үлэлиир материаллары барытын аҕалааһыҥҥа да күүстээх үлэ бара турар. Уонна оттон биир ити карантин оххуута бу тас дойдуттан киирэр үлэһиттэргэ үлэһиттэрин наймылаһыы боппуруоһар улахан оккуулаах оккуулаах буолара буолуо. Инньэ гынан үлэһиттэр ахсааннара аҕыйыаҕа. Инньэ гынан биһиги бэйэбит дьоннорбут үлэлэригэр эмиэ кыах таххыан сөп. Ол инньэ гынан биригээдэлэргэ үлэлиир баҕалаах дьоннор тэрилтэлэри кытта кэпсэтиһэн үлэҕэ киириэхтэрин даҕаны сөп. Ол гынан оттон тутуу үлэтэ кылгас кэмҥэ барар буолан, биллэн турар, үлэтэ кытаанах. Күҥҥэ уоннуу, 12 чаас үлэлээһин. Холобур, ити 280 миэстэлээх дьыссаат сокуон быһыытынан 15 ый тутуллуохтаах буоллаҕына биһиги сэттэ ыйынан тутан бүтэриэхтээхпит. Ол аата нормативынан көрүллүбүт үлэтээҕэр икки төгүл түргэнник үлэлээн бүтэрдэхпитинэ эрэ биһиги бу объегы суругар киллэрэр кыахтаахпыт.